Pheih le mane tal bsuh kaha la? Tal douh ne? O. Mtui ching phai mi nang khe? Haja sura ching de. Doctor kroi. O, nung khe ma khe, o, nung bo brang bai pal de? Borok khe loge rok khe ne, ang khe guardian no na. Date khe bo 21 January, time 11:37. Doctor ni tala bondo, nai di. Doctor duty room, 19 room number. Tala se bondo site. Acha. Bini mpha le sbo khe? Abo sa phai kha de. Acha, apheih le mang mi atoi sa kha de. Apheih khe bohouh pho torsa phi ou, khi pho khi phi ya, su pho stui phi ya. Are khe khe miya phuh wo boro Bortila ni phai. Miya wo de? Miya wo. Abo khe, bon le, ro le Bortila so ya tong. O, Maumi? Mani, ro pa, ro sa ye, doctor sai ro pho kroi skha. Akhe pasa wo thanng nai ri ha. Nai ri khe, aro khe sa ha. Miya admit khe nai pho la so ya? Admit khe nai se doctor sai se ro kroi so. O, doctor pho se kroi? Kroi. Miya nching phaimo? Miya phuh phaimo. Abo khe chung khe ri chum le ro no khui nai ye, pasa wo khe nai ri nai tha. Hing khe pasa wo nai ri ha, doctor sai no khe. Hing khe bo no khe chung le borti phai, tong ni phai se sir. Hing khe nang ya kho. O, doctor bai le malai ha ya gu le? Malai ha. Bini tui yo thanng? Pasa wo thanng kha se. Pasa mane, bini quarter wo de? Quarter wo. O, ro kroi ni quarter wo ma thanng mi. Bsa time wo thanng mi? Chung thanngmo emne 4ta, 4:30. Doctor ni mung kma? Abo uaingsa no, mung salai. Chiranjit de? Charanjit nang nai uaingsa. Acha. Aphe asuh jora serious condition, taoh pho doctor. Bo body se serious ong phai. O. Miya pasa wo thanngmo khe, ma bekhe ong na? Boro doctor sai kroi thanng. Abo khe pasa mane bini quarter, doctor quarter wo thanng. Quarter wo thanng ha. Nai ri yag ha da aro le? Nai ri ou, rang 150 saimo, poicha kroi ni, 100 taka beno nai ri ya ri phai ha. Rang pho se bung de saing kha ou? Aro private de kha ong ni ye, rang 100. Acha. Mari. 150 saing ou, akhe sir chung le poicha kroi jani bo 100 se tong jao hing ye bo aini brouh khe sa ha. Abo ong khe 100 bai no ri ye, mthi khe o tong ou bo lekha. Bo miya wo chung no abo ma tang khe ma lekha. Bo skol sa ma rao ri ou, khe ma rao. Sanai gana ne? Bo ri ou. Je bo bai khe nung ri chá ri tini sa ang khai nai ni. Bo bong tong mi. Simo bo sasa khi tong khe bang khi khi ang khe. Uchih ma khai. Acha, taoh le askasa hor hor taoh to time to ongko 11:14, 11:40. Hor ni PM ka to ha. Taoh le ma phai mi askasa emergency. Emergency bo no tini nai ha ska. Taoh le nang phai le doctor de mai phi ha, nuh bi ha. Doctor mai bi ha kho. Doctor mai bi ha kho ne. Acha, ro staff rao le spo spo tong? Staff bai pho se, keha bai pho se malai phai kho taoh le. Ata? O, sa phai di. Nung sa phai di, ata no. Doctor no pho se ring ring la nai nang tha. Acha, miya wo le nang doctor na aro nai ri phuh le. Ro hospital wo thanng di, admit ong di rao sa ya de. Ma hing sa bung khe? Bung khe bung no le si rao pho mai thao ya kho, tui rao stoh ni pho, ang khe si rao tu mai thao ya. Nouh wo se bo ang thi sui nai bo chá ye tonglai kra di. Hamya khe ma to phaikhlai di le. Tui yo phai di, hospital de phai di sa no bini quarter wo? Hospital wo phai di sa. Taoh hospital wo phai ha ne? Tini phai ha. Blanket rao pho pha ri rao tma tei ha ne? Acha, ata nung bai sa kau salai gana do, nung khe ro hospital staff de? Acha, ata nini phone sa tei mai khe? Nini mung khe? Aini mung khe Olendro. O, Olendro kma? Reang. Acha, nini para khe ata? Para khe ro no. Ananda Bazar o? Ananda Bazar o. Acha, hing khe taoh wo ro hospital o doctor staff kebsuh ka, hrubsuh ka? Doctor khe taoh wo le bortoman wo le keha no. Mane bini le duty le bsa time ching bsa time? Bini le 24 ghonta no. 24 ghonta, hing khe bung le mtui room wo tongnaima? Bung le khe taoh wo to bortoman wo le quarter wo no tong ou. Quarter wo ne? Hing khe bung bsa time wo baihkhouh mi ro nching yo? Taoh wo phai ye thanng droi no. Ro taoh wo to oro se tongpai tong ou chung, doctor le phaimo nuh ya, bsa time? Time phuh wo phai na khe 8ta wo. 8ta wo ne? 8ta, 9ta mtrung wo phai ha. O jang rugi keni phai mi baske de. Mtui yo? O jang phai. Jang kho bai? Jang tla rao wa kho. Abo ba phai nai phai ha. Phai nai phai nam thi rao di pai phi nang tha na. Hing khe taoh wo le doctor no le reing ha de? Taoh wo doctor no le reing ya khou, taoh wo khe doctor no khupo saing ra di hing ye. Chini doctor ni number to tong nang, please call khe ra de, mane chung recorded no khe nai. Mane taoh wo sale bung no khe ya khou chini. Ni bo to emergency patient se ata, please. Mane nang no to sa, nang no hamya samo ni kau ya. Sbo no sa hing mi taoh wo khe. Chini brother no sa ya, chini loge wo tongnai kau na taoh wo. Acha, ma tang taoh wo sa, nung nini through tui yo nung toro taoh khe taoh present no tong ba. Mami khe bo le nai khe di sa nai phi khe da ta jang jang ho. Nai, taoh bo miya wo phai use ka de bro. Phai ya ya. Hing khe miya bo phaimo, oro zaga wo doctor kroi phi hing khe. Bsa time rao phai bra? Miya emne 3ta rao ong khna bro phaimo. Kau khe bo se, 2ta phai pho doctor no mai ya, 3ta phai pho doctor no mai ya, taoh hor phai pho mai ya khe doctor quarter wo thanng ye nai ya ong no. Rang mari o, privately nai tong. Akhe abo le aro thanngmo le khe chung le rang de mari ha, kma de ha, abo le sapai mai ya. Mane bung private khe le bini time, duty time wo le bung bodei khe khe bo le kamai ya. Acha, bung le, acha, nung to ro hospital staff ba douh ata mane, nung no kunu hamya samo ni kau ya, nang to nang ni duty tong, taoh chung phai nuh phai ha, nang duma ha problem kroi. But nung bo para ni ong ye, bo hospital wo staff to kai ya ong ha. Chung abo le mani yo ekso keha brouh human being ong ye, abo 24 le bung thu ya chá ya khe le tongpai mai ya, abo le mani yo. Bo se maximum time bisi baoh khe ye bung no nuh yagmo tong doctor no. Ro staff rao pho no kai ya, chung mani wo abo. Hing khe ro ni bsing yo emergency patient nai khe na phih le, bo to rangma se la kama khe lamai ya tong ha. Bodei somoi yo muha suh na khe responsibility le doctor no ong nai ma, hing khe quarter pho no hakchal ou. Ong khe loge loge phai naima, asuh bung mai phai ya hing khe, taoh pho no nai khe di immediate treatment khe ya khou bung no. Are mi. Doctor le phaisouh phai nai de taoh. Hing khe matang taoh wo khe mai sa nai, nung bo ni, nung bro para ni ong ye keha society ni ong ye. Mane doctor bisi baoh de tong no bisi baoh de kroi hing sa nai nung. Mane nung keha staff ni ong ye ta sa di. Mami nung keha public ong ye nung toro tongmo nuhmo ba mane kunu lachi kri song ya mani. Abo no sa samai khe mami hing khe nung kau te, ta tini kau boi sa khe nini zaga se ri ya hamnai ba. Mami khe nung kau phi sa ye toi ha hing khe bodei khe no tini zaga le tre bodei ong tongnai. Mane doctor tong, tongmo le kroi le ong ya, bo se quarter bai chal phi jam baske de. Oro wo sob somoi rugi bu phai phi ya khe. Rugi to phuh hothat khe phainai se. Phai ya, phai le. Khe rugi phaimo le khe time le kroi baske de. Ong khe je somoi no phai ou, phaimo le. Ong khe doctor pho sob somoi boro tong ya. Quarter brao ni alada tong phi baske de. Khe abo khano ada kilometer tei chal ou. Ong khe aro thanngphi nai. Khe rehi pho kuno somoi khe bo bung pho song de chánai nang phi ja ha. Ma de nang phi ja ha, odei khe ma rao khokchoi ma hing khe dai phai phi mai ya, souhphai mai ya, hung phi ou na. Acha, hing khe bo duty time wo, sorry, bodei khe ma hing staff kom mon tui le nung kma samchu? Akoi staff kom mon bsing yo le taoh sa di no chini Ananda Bazar elaka ni brouh rao bo taoh sisa, samai khe le chá le chánai ma hingmo thaima na. Mami, staff pho bang ya ba, ong khe nung ang public rao dabi khe phi khe sa bo le tre mai ma de ongphi ha, ongphi ya de ong ha. Mai mar tong khe mai, mai phi nang thou. Khe chung nijer pho no kaphi ya hing no onglaima tong no. Khakchang. Acha, doctor le ring le ring ha de. Sta bung abo sang sang na koi bohouh se. Sipho sra khe torsa, torsa tham. Bohouh taoh to tong de. Is, gas om na koi. Is.